Soalnyo. Antah. Di balakang. Surang pakai doyok, surang pakai doyok. Jadi nak pakai masker, dah malu dah buat video nah. Langsung. Ndak pakai FB den nah. Wi, tu kan ado, Bang, kunci FB Abang. Kenapa den? Sado apo? Ah, tompek. Anu, tripod, tripod. Amat. Itu yang flash. Eh, nak rancak lah ni. Kuek bunyi leh. Tanang, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mulo bismillah, kato basusun. Kami nak mancuritokan carito lamo. Lah taniaik di hati lah batahun, kini dikambang nak nan nyato. Kami dari Sanggar Kincung Taruntun akan mambawakan carito nan bajudul Sabai Nan Aluih jo Lareh Si Malang. Daripado hari siang bahabih hari, malam bahabih minyak, eloklah randai dibaok tagak, jo bismillah kito mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Yo! Kak. Oh, bangga je. Siapa David baru masuk ni. Balai-balai lah basimpang tigo. Basimpang jalan ka Batu. Yo! Mantap geraknyo, Lio. Mantap tu, Lio. Kancang, eh. Yo! Ndak ado tepuk tangan, style lah. Enggak. Yo! Cewek tiba tu. Ibi, Ibi, Bang. Lah lengah ukon nah. Lah lengah ukon. Adat kaluar sabagai murid. Ado sabuah nan tapikia badan diri, iyolah tantangan sabanyak alih. Alah jadi gadang inyo kini, alah jombang pulo tampak di urang. Kok ka kito carikan kajunjuangannyo, baa pandapek Ibu? Kurang dek ragu mati. Kok lah nampak dek urang kajunjuangannyo. Katokanlah kabake inyo, nak sanang di dalam hati, sajuak di dalam kiro-kiro. Kok nan tampak, iyolah rajo nan panjang. Rajo nan arif di Payokumbuah, urang nan kayo sakti juo. Apo tu, rajo nan panjang? Tantangan rajo nan panjang tu, inyo barajo di hatinyo, inyo basuntan di matonyo, buninyo banyak bukan kurang, kiro-kiro karanyo. Bialah dinai indak baminantu kayo, bialah dinai indak baminantu rajo. Mas, secara langsung kutu. Ibadah, masuk jaringan itu. Simpan rahasio ko elok-elok. Jan sampai tahu urang sakampuang. Kok tahu urang sakampuang, kito dikatokannyo urang pamiliah. Sakareh kalau itu mah, Ibu, alah sanang hati Tuan. Ndak, bas ni. Aduh. Ya. Semangat nambing ya. Semangat nambing ya. Iya. Pino, Pino. Ombing sana. Oh. Suara, suara. Ndak di bawah tu. Buah, buah. Buah, Ringran. Buah, Glenn. Bawah, Nyai. Nyai. Tunggu dulu, tunggu dulu, ambil uang dulu. Jangan ambil ongok sikit dulu. Iyo, urang kan buka, dia melagu. Buka, ongok, ongok. Tengok ukon. Oh, ya, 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 ya. Ukon. Berapa kali? Yang suaro kare je. Yang suaro lebek nah sudah. Propor tu lah. Propor tu. Anak kanduang sabanyak anak. Duduak ati sabanyak. Manga anak duduak manga. Apo bana nan tajadi? Baritahu sabagai ayah, nak sanang dalam hati, sajuak dalam pikia. Ayah kanduang dek ibu, ka pai tampek batanyo, ka pulang tampek babarito. Mangko denai duduak bamano, denai bamimpi malam tadi, rumah gadang. Polis. Yang diganti yang lawak lu. Tampek babaka, ayam di kandang tampek malapeh. Nan mangirek tampek mangirek, nan buruak nan ka tajadi. Anak kanduang, rumah gadang tampak rubuah, tando harato ka batambah, lumbuang padi tampak tabaka, tando tanaman ka manjadi, ayam di kandang tampak malapeh, tando taranak ka batambah. Anak, elok-elok. Urang patamang mati jatuah, urang pancameh mati jatuah. Tantangan pianak, usahlah anak pancameh bana. Dek jauah kampuang dari sanak, dek jauah rantau dari guru. Ayah bajalan manyalan. Ayah kanduang dek diri denai, kito lah samo-samo tahu, sia rajo nan panjang tu, pancalon arang di kaniang, mangguncang dalam lipatan, capek di lua, kanciang di dalamnyo. Lah, salah ayah pai bajalan. Nak kanduang sabanyak anak. Samulo anak ayah katokan, usahlah anak pancameh bana, usahlah anak lari dalam dosa. Kok pulang mangkutak babanyak, usahlah anak derang kami, alah ka tarang tu anak. Denai tarang indak tatarang, tak manarang batang sampia, tatapi juo tak lah manjadi. Denai tagak indak tatagak, tak managak aia ilia, tatapi juo ayah jumati. Nak kanduang sabanyak anak. Kok indak pulang ayah sabanyak, carilah ayah sabanyak buah. Mintak karih sabanyak balangso, karih sakti sabanyak duit. Jajak di pulang nan baduo. Kok baitu kato ayah, takkan jo amanah, indak ka dilupokan. Tinggalah anak dengan jalan, ayah bajalan dengan jalan. Geser kamu, kamu geser kamu. Indi, geser. Lah. Minum, Dik. Lagi lah minum, Dik. Dik. Lagi minum, Dik, Dik, Dik. Tu, tu, minum putih. Ya, ya, minta cek, ya. Ha, tu. Tuan ni kecek ni pakak. Ampun. Dibuang kami jauah, dan tuo kami tinggi, Tuan juo. Apo nan dikatokan kami tadi, tarimolah bagi kami. Nak sajuak dalam hati. Sampah. Datang si Sudi ko. Yo. Kini. Kini. Dah, cari dulu. Ini kamu. Ini. Yes. Yo. Ini semua. Nah, cari sini. Kau. Baik gulo-gulo dulu. Tisu. Mana suaranya? Sehat? Masih kalah jauh. Ngopi. Hitam. Piutang. Kok sama? Unjuan, unjuan, unjuan. 29. 7. Ado laki ko Ado. Ado. Gua lah sebelah ke depan. 02. Kosong ado, duo tambah teh taruih. Jadi? Teh taruih tapi ado. Teh taruih nyo bagadok. Kalau tak masuk. Ndak ado apa dulu. Kadang talu-talu tu. Tu malambai deh nyo. Pandeka manangih. Cari cewek lah pandeka. Umbuak pandeka. Gigi mau ompong ya. Anda budak. Anda budak. Jadi dia dari dia. Alun, apa? Cewek. Hai, kemudian. Bang, gantuangan urang ni. Jadi, ado patang urang. Nah, nah. Belum, eh? Nah. Tapi itu belum, belum, belum. Mimpi den. Iko jando. Iko jando, yo. Eh, tu sama. Eh. Tak itu, eh. Antara den, kau nak jando, nak lagi. Ambo kan niat, ambo ni tak capek yo. Lah. Oh, banyak. Itu lah, itu lah. Nyo ka mak ni dulu, bukan nak. Nak ka apak ni deh. Bagi amak-amak yang maraso Aku, Bang, ah. Den agiah gela pocong ko, lah den agiah gela pandeka, nak kan talok ko iduik ka sini ko ni. Sabana, sabana. Tapi, Tek, den nak lamo lah. Pukul tangan tu lah. Ha? Di dapua je tu. Yo! Yo! Ampek! Jadilah. Ang ado lah. Tapi, ah, ah. Adek. Salah. Adek manis. Oh, salah. Alamak. Nan ma ang? Nan ma ang? Nan gaek, nan mudo? Yo, masih dalam kandungan. Yo, gaji ni, Dek. Dia kan nama dia. Rancak tu mah. Pakai kaba sajo. Rancak bana tu mah. Masak dah, Bang. Capek nah, capek nah. Pak Kadi. Pak Kadi, berarti banyak anak gadih. Ah, jadi. Anak mana ni? Anak mana tu? Apa? Mana? Mana? Ah. Ini apa tahu? Anak di mana, Bang? Pada mana ni, Bang? Iya. Sana, Pit. Iya, ya. Malah dia, dia. Assalamualaikum, Nana. Nana, assalamualaikum, Nana. Mas, kok, yang bilang gede tu. Gede tu. Woi, ngomong tu. Aja siap. Ni abang dengak ke? Masa? Hei. Awak pergi nanti. Pergi. Eh, penonton nanti bola sakit pado, Cek. Anak kecil. Manalah tuan tu. Manulah dari jalan-jalan. Tantangan talambek nan Tuan sabuik, alun talambek mano Tuan. Asalkan sampai dari jalan. Deno. Usah mati tu. Elok kito duduak dahulu, ganti maukot. Salek ni ko di baju Bang Angga mah. Nyo Bang Angga bunuah. Bukan kamari-kamari sajo. Kamari anak rasakan. Bukan kami kamari-kamari sajo. Indak ado mukasuik kami jalan. Tantangan nan tadahulu, tantangan sabanyak alun. Tantangan sabanyak alun, usah disabuik juo. Aka sayua pangana senteng, umua nan baru satahun jago, darah nan balun tasatok tino. Manolah janji Rajo Babanyak, tantangan ka dari denai, mano buah mata-mata, malu denai jo urang banyak, malu denai jo urang kampuang, malu denai ka namo disuruahkan, elok sarakan sampai ka bakeh denai, pado manyata kamudian. Indak punyo tahu ka diri tuan. Awak lah gaek, jan lupo. Jan lupo masuak. Banyak minum. Iyo, capek se lah. Masuak se siko beko. Onde siko. Anak bacacak, anak bacacak, anak bacacak, anak cancang, anak basukuak, anak basukuak. Woi, manga pandai. Bacacak, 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 bacacak. Capek lang! Ambo banamo Pandeka Uban Mudo. Tiang jadi bagak, mayang jadi. Anak. Aye. Oi, bukan dia. Pangacut, oi, bukan dia. Ang tahu tak ada kan? Ang tahu? Ang tahu tak ada? Ada yang mana? Ambo banamo Pandeka Ompong. Siang batagak, malam mantap jando. Baru ka mati. Weh, laju, laju. Alah jauah. Banyak, banyak. Laju babandiang. Polis, ka polis. Nan lah mati, nan lah mati. Dibunuah dek rajo nan panjang onde. Lawanan indak saimbangan. Baraliah ka banyu aia, aliakan diri sabagai nan Ambiak nan minum ciek ah. Pai manjapuik ayah kanduang, etenkan ladang patahunan. Nak kanduang sabalun alun, usahlah anak lah joingko ayah kini nak mati bagalimangan darah. Bari kapalo ayah bantal, ayah. Indak disimpan di dalam peti, dalam kaca kapamatannyo. Indak disimpan di dalam hati, dalam kaca kapamatannyo. Ayah kanduang dek diri denai. Ayah manyuruah janyo denai. Ayah mambela janyo ayah. Mimpi buruak janyo denai. Ayah bela juo janyo ayah. Kok ayah pai ka pakan, mangkutak di ateh kudo, sisa pai bajalan kaki, ya. Kok kalah ayam binatang, dagiang-dagiangnyo ado mangkutak, ya. Dagiangnyo ado sisa pai, ya. Babandiang ayah den, rajo babandiang. Mangade ayah mulai ka tukang. Pinsi-pinsi dalam padi, tabang marau masuak banda. Nai bamimpi malam tadi. Inyo sajo. Tibolah kito ka dapek bantai, kito nan sadar di buah nan dalam, ya. Tibolah kito ka dapek aia, kito nan sadar di padang paluangan, ya. Ayah nak babantai juo. Mari kito nolong ayah, sarato mancubai ka inyo. Sadang ka mawujudkan sadang nan tak pandai, apo lai ka maningkatkan. Iyo, sagadang pandai kui diri waang. Elok ganti salang manjadi kodok, gantikan karajo dek waang. Batanak ka nan murai, manyapi ayam mangapo payu, Bukannyo denai takuik mandi, denai nan takuik basah-basah. Mandi ka lubuak mandalian, bukannyo denai takuik mati, denai nan takuik patah-patah. Badan nan alun gadang lai, namun kok baitu kato Aciak, dahululah Aciak salangkah, denai silahkan dari balakang. Ndak ka marapo doh. Yo! Mandeh kanduang dek diri denai. Ayah lah mati tabunuah, tiduilah rajo nan panjang. Tarikan kabake denai kariah ayah, denai nak pai mambaleh dandam ayah. Anak denai sadonyo, usaho anak pancang bana, antah ka urang sadang manyuruah. Usaho anak pancang bana, antah ka urang sadang manyuruah. Kini ari pakan nan murah, pakan kami alang batawang. Usaho anak pancang bana, hantu di setan. Beko lah, beko. Jangan kompak. Alun lah, nak. Cubo lah lu. Cubo lah lu. Lari. Cabiak. Diak kanduang sabagai nan alun. Di siko molah kito batamu. Luruihlah jalan ka Bukik Putuih. Jalannyo urang ka Malako. Kasiah ka adiak indak ka putuih. Ka denai harok salamonyo. Usah disabi kami saribu, kok disabi lukolah kaki. Denai baliak dalam saribu, manyaruan pautan hati. Namun samantang pun baitu, urang nan pandai bamanih muluik, mangguntiang dalam lipatan, manuruik kawan sairiang, urang surang dipatigakan, tapi tabuliah ayah denai. Dek bang dah tu pemerintahan. Tantangan ayah adiak, bukannyo denai nan mambunuah, ajalnyo bana nan lah tibo. Kok mati bana ayah adiak, rajo nan panjang, lai ka gantinyo diak. Adaik bumi baleh mambaleh, utang ameh babayia ameh, utang nyawo babayia nyawo, utang budi babayia budi. Bana baitu kato adiak. Tapi samantang pun baitu, kau nak gadih mudo matang, ramai banyak. Samantang nan gadih, samantang nan gadih, nak tak takuik diri ka mati, sabalun tabaleh dalam ayah. Iyo, sabana kareh. Sadangkan bapak kau sajo nan lah sakti, mati di ganggaman tangan angku. Kau nak ka mati pandai, mau di kau mati. Iyo, Bang. Serius. Bana Tuan manembak, bak marantang tali, cincin sambilan bakikia, tapi juolah ka diganti. Oi Rajo nan Panjang, usah Tuan pamanggi bana, kok dibunuah sabai ka mati, Tuan juo nan kahilangan, malah siko karumahnyo bana Tuan, kasiah ka Tuan, ado diharapkan. Mangko baitu kata Rajo, sajuak di dalam ati, sanang di dalam dado. Olah siko bajalan elok.